Hello, amasapen pen in hitobanga phat hoi eimusah uva, eijansah uva Pathen thangvah in umhen lang. Tunia video chomcha ina vetkhom ding u chu hi ahile, 2K subscriber ilhin u loi le gol ho a kona kipah thotho le tilkhouna eihin neinau ina ngailhah ding u ahin, tuni hin hiche ho jouse masanga chun keima chomcha houlutna kahin nei nomin, tunia hin kakipah mama jingin, sopi u le naote ho in lam chom choma nahin tosot uva, nei kithokhompi jal uva, ipankhomna jal uva tunia 2K subscriber ilhin u ahin, nangho jouse chunga jong kakipana kahin phongin, nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, itoh ibol nangho jouse hi lung kitoh tah a ibol ding ahile kilolhing ji ahin, tunia hin ilolhin u hi achaina ahipon, ahung kipan pan ahiuvin, hijeh chun mi ajat vang chun ipha jou pouvin ahile 5K, 10K ti ho vang chu ihepouvin na. Hijongle amasang chun 1K subscriber inei uva chun kipa thu ina seiuvin, tua hi 2K subscriber ilhin uva jong kipa thu isei thei u hi Pathen jal ahin, hijeh chun Pathen ithangvah uvin, tunia jong hi Pathen thangvah dia lom lom jing ahin na. Hijeh chun kipa thu neocha chung hijongle kipa thu seilou thei kihipon, loi le golte ho, sopi u le naote ho, nangho jouse panlahna jal ahin kamu chen in, hijeh chun kakipana kahin phongin, chutah le tunia hin keima in kakipa vanga chun, ipi ti sei ham ahilou le YouTuber alen ho ahilou le loi le gol ho koma kipa thuthotna 2K subscriber kalhingin, kipa thuthotna video neihin sempeh o ti jong hi kasei ngam pon na, ajeh chu mi atamjo khun ahilou le 5K, 10K, 20K, 50K ti ho hi aman u ahin, aban le kipa thuthotna anei jiu ahin, hinla tunia hin eiho hi hiche ho chu mu jou chu ihi naipouvin, imu naipouvin na, Pathen in pha asah le ihung jong, ihung mu ding u ahin na, hinla keiman kasei nom chu neocha chunga hijongle, ahilou le lhomcha chunga hijongle, eihin kipapi a, eihin tilkhou ho hi manlu kasah in na, hiche ho chunga hi kakipana asang jo in, hijeh chun tunia jong hin keima in loi le golte ho koma video chomcha hijongle kipa thuthotna neihin sempeh o tia hi koima jong kasei aumpon, hinla loi le golte hon 2K subscriber kalhin ahin mudoh uva chun, keima jong sei seh seh louvin, amahon video ahin sem uvin, eihin thot uvin na, kipana jal a chun eihin thot uvin, ahile hichea chun ken jong ajou le status a, ahilou le WhatsApp status beh a, i close friend ho beh in na, amuna dingin katin ken jong kaseiyin, aum kha ahile katin. Iloi khat le ni jong chun kipa thu asei nom ahi a la, kiphalam, ahilou le YouTuber hilou jeh a chu kiphalam ham ti jong um maithei ahin, hijeh chun ken jong status in kaseiyin, koitabang 2K subscriber kalhin, eikipapi a, ahilou le mabana jong tilkhouna einei nom aum ahile, short speech hijongle video chomcha neihin sempeh thei u ahi tia kasei ahile, loi le gol phabep ma konin kipa thuthotna, tilkhouna aumin, hiche ho chu abanei chan ana veu hite. Hello guys, kei Kile X-Men kahin, tuni Kimi Vaiphei in 2K subscriber aneina chunga keima X-Men in kahin kipapi lheh jingin, chule Kimi jong na content hoijin, la ho ngeitah tah neisahpi jiuvin, chule subscriber ho, viewers ho lungset in Kimi hi na support jing utin, tua ngailut bangin jong ngailu jing utin, ana support cheh jing utin, chule Kimi jong tuni 2K subscriber naneina chunga, 2K a konin direct 100K nahin mu pai ding jong kinem uvin, hung machal jingin lang, hung pontho jingin tia kahin sei e. Bye bye. Hello guys, kei hi Mangboi Vaiphei kahin. Tunia ina het diu chu le isopinu Ninglemkim, ama hi Vaiphei ahin, ama hi hile, tuhin, tu le tuhin, 2K subscriber ahung mu na chungin kipah thu. Ken a, ama hi, Lasa them tah ahin, mi melhoi tah khat ahin. Jeh ama channel hile hoitah chan ala support hitin un, kei ka subscriber te le ka viewer te hon le ala support hitin un, ala share peh jing hitin un. Jeh chu ama hile tu hi 2K subscriber muna jal ahin, achungin vel in kipa thu kagen a. Ama le hung machal jing hen la, Pathen in malsom jing hen la. Hoitah tah cha la hung sak thei a, Pathen in damna peh theina dingin. Jeh chan chu hin e. Hello, Haokimi. Amasapen in congratulations. Gunchu tah le pontho tah a nahung pan jal in 2K subscriber nahin nei tan, hiche 2K subscriber nahin neina chunga keiman jong kahin kipapi lheh jengin, mabana jong machal jingin lang, Pathen in o ngeitah napeh jong hi ama vahchoina din mangcha jom jingin lang, vlog nasemna ho hihen lang, nala sahna hijongle, hitia chu thasetna neilouvin gunchu tah in pan hin la jom jingin ti chu keima a kona tilkhouna le temna ahi e, kakipah e. Hello, loite ho, tuni hi Kimi Vaiphei na, ama YouTube channel hi 2K subscriber ahung lhinna ana kipapi u hitin, chule keima tah in jong kipapina hiche video kahin sem ahin, mabana jong hung machal jingin lang, chuteng le Pathen in o napeh te ho, sahtheina napeh te ho hi hin mangcha jom jingin lang, na o te ho jong Pathen in phattheina boh intin, na channel jong hung khangtou jing hen, U Kimi. Hi, hello, Sister Kimi. This is Brother Kamthang, and I am here to wish you today congratulations on your 2K subscriber. And I would like to wish you a grand success in the future, and it is all about your hard work. And here are the wish from my classmate. Hi Kimi Vaiphei, congratulations on attaining 2K subscribers. Hung machal jing o, thank you. Congratulations. Hello, ito. Hi Kimi. Congratulations for getting 2K subscribers. Salange. Congratulations, Kimi, Sister Kimi Vaiphei, on your 2K subscribers. Congratulations, Kimi. Congratulations. Thank you, thank you. Mun chom chom a um loi le gol ho a kona kipa tuthotna le tilkhouna ho ina ve jou tauvin, ina ngailha jou tauvin, kipa umin, loi le gol te ho na phat man tamtah u nahin sen uva, kei ima hilou pen hijongle ngailutna jal a kipa tuthotna le tilkhouna nahin neina chung uvin kakipa mama in, Pathen in natohna lam jouse uvin phatthei boh hen ti chu kataona ahin, chule tuni chan a eihin support jing ho jouse chunga jong kipa thu, tua video hin sem ho hihen lang, asem lou hijongle, eihin tosot ho jouse chunga jong kakipana avel avel in kahin phongin, Pathen in phattheina boh hen ti chu achaina a kahin sei thei ahin, tuni a dingin hichan chu hitante, kipah e.